Amasan, hitabang phat pha eimusah kit uva, hatchungnung Pathen chu thangvahna kahin pe in. Chule, Pathen thu a chomcha kihoulim thei ding le ahin ngai thei dinga Pathen in damna eipeh uva, kei kahin, chule hiche thu hin ngai ding sopi u le nao, chule kakhangdon chankhompi, kanu kapa te ho jouse, nangho jal in Pathen thangvahna kahin pen ahi. Leiset chung hi ivetna ahile, thil phat chedan ho hi ivet tengle, thil kidang tahtah asoh in, igel lou, igel phah lou behbeh u thil tampi asoh jin ahi. Tuni khoa jong hi ivet kit na ahile, mi tampi hitabang phat ho hi munom a mu jou talou. Mi tampi hitabanga thu kisei ho janom a jathei talou. Ahiloule hitabanga Pathen phatna te ho hi simnom a, seinom a, sanom a mi tampi aum jing laiya, eiho Pathen in hitabang chanvo eipeh te ho hi mihem tampin angaina dan in agel uvin, jingkho hung vah jongle angaina a jingkho vah a, jingthou a, ahiloule jan ikicholdo vang le angaina a kicholdo a, hitia chu phat te ho hi angaina a la jong mi tampi um nalai uvin, hinla hiche ho hi angaina a che ahipon, eiho bang banga mihem tampi hitia chu ajal khut uva, lungmong sel a kicholdo nauva, jingkho vah pha mu jou talou sopi u le nao tampi um te ho hi igeldoh kit uvin, hiche te ho a kona hin Pathen in eilungset nau, Pathen mi ngailutna te ho imudoh thei kit uvin ahi. Tuni kho in chomcha kihoulim diuvin ngailut, ngailut thucheng hi chomcha ana vekhom hite. Bible mun tampi in akisei jin, eihon jong ina simdoh diu katahsan in, tahsan kinep ngailut umin, hicheng ho lah hin ngailut achungnung pen e akitin ahi. Tulai mihemte hi ivetna ahile, ngailut kiti hi mi tampin ngailut lhem, ngailut dihlou ahiloule hitia chu mi mumu dinga ngailut tabanga um ahivanga asunglang ngailu lou tampi mihem um tan ahi. Vetsahna in miho khat chun mi genthei khat chu akithopi nom tapoi. Isanga neilel khat kithopi ding kiti hi hahsa kisa tai. Ajeh chu ipi ham, ikithopi a ama in kile thopi joulou ding pa hi igel khoh jeh uva hi ikithopi joulou u ahi. Mi khat chu ikithopi teng ahile, nikhat le aman jong in kithopi na ta tia hi kinepna puma hi mihem tampin hitia chu kithopina tulai hi apeh ahitai. Hijeh a hi mi genthei, mi chaga ho hi angailu ding jong lhasam ta, alungset ding jong lhasam ahitai. Bible in aseiyin, nakhut jet lam in bol chu veilang hetsah hih in ati ahi. Hiche banga chu thilpha ibol khat chu min ihetpeh teitei ding chu dellou ding ahi. Ngailutna kiti hi asunga hi, asunga kona akon tengle ngailutna dihtah ahung potdoh ji ahin, ngailutna dihtah lou chun thilpha aboldoh jou poi. Hijeh chun kasopite ho, loi le golte ho, mihem khat chu nakithopi ding teng ahile, return a thilpha namu ding chu gel hih in. Ajeh chu leiset a thilpha nakisan ahile vana nakisan ding umlou ding ahitai. Mihem tampin leiset a thilpha abol in, ahinlah hiche athilpha bol chu vangam a kisan talouvin leiset a akilesan gam tai. Hiche hi thil poimo tah, thil boi tah ahi. Bible a imu bang uvin, ngailutna neilou chun Pathen aneilou ahi. Ajeh chu Pathen chu ngailut ahi akiti banga chu, eiho jong mihem khat ihiuvin, imihem chankhompiu khat ingailut theilou uva ahile, itobang ikam uvin sei intin peng intin Pathen kangailu ti jongleu hen, hiche ngailutna pa chu inei theilou tengle, Pathen chu inei diu chu thil hahsa ahije. Chukit le, hoilai muna che jongleu hen, hoilai muna vah jongleu hen, hoilai muna um jongleu hen, hiche ngailutna pa hi inei uva ahile, hoilai mun jongle ilhahmah lou diu ahi. Tekahnan, ken mi khat chu agenthei hahsa ahilouleh, kithopina ahilouleh ngaichat nei khat chu ken kakithopi tai. Hiche kakithopina pa chu ama a kona hin imacha returns kamu ding chu kakinep lou pi chu. Ahivanga chu hiche ama a kona returns ahung potdoh theilou vang chu Pathen in amu jeh a kathilpha bol. Kathilpha bol Pathen in amu jeh a chu hoilai muna che jongleng kahahsat kagentheina khat um ahile, kei a dinga pang thei ding, eikithopi thei ding, kahahsat kagentheina a eipanhu thei ding Pathen in alampi eigonpeh ding sela. Ajeh chu Pathen in imajouse amu ahin, thilpha bol jong amu in, ithilse bol jong amu in, imajouse hi Pathen in amu ahi. Hijeh a hi Pathen anga imacha kisel thei pon, hijeh chun thilpha bol inlang thilse bol jongle chun, mi komin kasei lele jongle chun Pathen in amu nai. Nachonchan dungjuiya Pathen in nachunga thu atan ding ahin, thilpha nabol a le thilpha namu ding, thilse nabol a le thilse namu ding ahi ti chu eimahon accept ikibol u ngai e. Ajeh chu tuni in ken mi khat chu kakithopi in, ahilouleh mi khat chu ahung in kithopina ahung ngaicha in, ken kanei vangin kapeh nom tapoi. Achunga pan amu e. Kei jong ni mun khat na kache kit in, hiti chun kithopina kangaicha in khat koma kathum in, what do I expect? Ipi ka expect ham mi koma chu? Ken bon kabol jou lou ahile, min kei chunga abol ding chu gel jong gel lou ding ahi. Ajeh chu leiset mihem ihiuvin, what we sow we reap. Itutu ikiat diu ahi. Hia hi ngailut kiti pa hi isung uva um teng ahile, iheng kom toh chamdel a um thei diu. Ihoubung sung hen lang, insung hen lang, chule hoilai hijongle ngailutna pa hi um teng le chun, khat le khat kikah a chu kihetthemna um ding, kipunkhomna um thei ding, kilungkhatna chu hung um thei ding ahi. Hibang chun ngailutna hi khat le khat kipeto hitin, ngailutna hi khat le khat in hiti chun hom utin, kingailu tah in hiche leiset hinkho kum ijat pi hin ding jong kisei thei pon. Bible a imu a damthei tah kum 70, kum 80 bou hinge hiti bangin, eiho jong kum ichan pi hin diu kisei thei poi. Kum 70 phah diu, 80 phah diu ahilouleh jing le thai a ithi diu jong kisei thei poi. Hinkho hi imacha kiletsahna ding, kihoithosahna ding, ahilou ahile kibol theisahna ding imacha umpoi. Ajeh chu mihem hinkho hi twi mei pahcha bang bep ahin, jing dai twi tabang bep ahi. Itia ithi diu, itia ipi thi ito diu, isei theilou jeh uvin hiche leiset hinkho chomcha inei sung uva hin khat le khat kingailu tin, khat le khat kihomtho tin, khat le khat kilungset tin, khat le khat kihetthem tah in chengkhom leu hen, hichu chunga pan jong adei ding, chule eiho dinga jong thilpha ahi ti chu tuni a chomcha iga kihoulim khom nau hin tin, mihem hina a seikhel seival um ding ahin, iseikhel iseival te ho Pathen min kingai nan tin, isei lhinlel te ho Pathen in eiho a dingin hin subulhit in tin malsomna hin chan tahen, kakipah e.